يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب بلغ الوسيلة يا رب خصه بالفضيلة يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن السلالة يا رب وارضى عن المشايخ يا رب فارحم والدينا يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا Lamasjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala safa jurubin harin fanhara fihi fi nari jahannam wallahu la yahdil qaumadz zalimin. Walladzina ittakhadhu masjidan diraran wa minhum lan iku setengah saking munafikin alladzina utawa wong akeh ittakhadhu kang padha ngalap sapa alladzina utawa kang gawe sapa alladzina masjidan ing masjid. Sifatnya masjid diraron kang bahayani wong Islam, masjid sing mandoroti maring wong Islam. Wa hum ta alladzina iku isna asyara iku wong 12 minal munafiqina saking pira-pira munafik. Maknane masjid sing bahayani wong Islam mudharatan tegese masjid sing maringi bahaya maringi madarat li ahli masjid Kuba maring penghuni atau penduduk masjid Kuba, masjid Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kufran lan oleh gawe masjid iku krana unsur kekafiran. Li annahum krana sak temne munafikin kaum munafik iku bana uga padha bangun sapa munafikin ku ing masjid. Oleh bangun masjid di amri Abi Amir kelawan perintah Abi Amir ar-Rahibi kang pendeta, perintah tiyang pendeta Nasrani. Liyakuna supaya ana apa masjid iku makilan iku dadi basis dadi tempat lagu kedue Abi Amir sing pendeta Nasrani ini. Yakdumu ingkang teka ing dalem masjid sapa man wong yakti kang bakal teka sapa man min ensi saking arahe utawa saking kubune Abi Amir ar-Rahib. Wa kana lan ana sapa Abu Amir iku dhahaba budalan sapa Abu Amir yakti supaya nekakno sapa Abu Amir sing pendeta Nasrani kok. Bijinudin lan pira-pira pasukan mingkai sara saking kaisar Romawi di zaman iki. Di kita Nabi krono merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa prikon lan masjid iku dadi basis sing kanggo mecah-mecah. Mecah-mecah utawa misah-misah benal mukminina antarane pira-pira wong mukmin. Alladzina rupane mukminun bisalluna kang salat sapa mukminun di Kuba ana masjid Kuba masjid Kanjeng Nabi. Naik dipisah ana masjid loro bi salat ibadihim kelawan salate sebagian mukminin fi masjidihim ing dalem masjid munafikin. Kula baleni iki. Bi salat ibadihim kelawan salate sebagian mukminin fi masjidihim ing dalem masjid munafikin. Wa irsadan lan masjid dirar iku dadi masjid sing di proyek sekno terus tadi sing di nopo sing digawe jeneng-jenengan sing diproyeksikan terus tadi sing didamel tujuan Tarok kuban tegese dadi basis dadi tujuan dadi nggon liman kedhe wong.
Haroba kang merangi sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah. Subhanallah. Mingkot blu saking sedurunge bangun masjid. Qabla bina'i tegese sedurunge bangun masjid. Wa tawi ikilah man haroba wa rasulah iku Abu Amir al-Mazkur iku Abu Amir al-Mazkuri kang disebut. Walayah lifunna in aradna illal husna. Lan yektine padha bersumpah sapa munafikun. In aradna illal husna. Ora ngarepno kita bidina iklan bangun masjid illal husna kecuali niat sing apik. Ilal silata kecuali ing perilaku, kecuali ing amalan al-husna ingkang bagus. Mereka bersumpah-sumpah bangunnya itu niat apik. Minar rizki rupane melati bil miskini kelawan memiskin. Fil matori ing dalam musim hujan. Wal harilan musim panas. Nak hurun maknane merdeka, nak harun maknane panas. Fil matori ing dalam musim hujan wal harilan musim panas. Watau si atilan ngekei kejembaran alal muslimina ing atase grogrong Islam. Wa qawu ta'wa ya sedunya seni sapa wa innakum satemene munafikun iku laka dibuna kene goro kabeh. Goro idalika ing dalem sumpah bin aradna ilal husna. Sumpah nanti niat apik goro kabeh. Wa kanu lan ana sapa munafikun sa'alu sunjalu sapa munafikun annabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayu solian atau sholat sopo Nabi ing dalam masjid Tirot. Nabi sempat disuwuni sholat yang beriku. Nabi sempat kepingin sholat. Pada dalam mengkau tumurun apa dawuh la taqum fihi abada. La taqum sholat atau sira Muhammad sholli tegese sholat sira Muhammad fihi ing dalam masjid abada ing dalam selawat. Kejogeman sholat ing kono Muhammad. Para salam mongko sopo Nabi jamaatan ing sekelompok sahabat. Hadamuhu ingkang rusak sapa sahabat ing masjid. Maksudnya karo Nabi diugono masjid. Wa harraqu lan padha ngobong sapa sahabat ing masjid. Wa ja'al lan gawe sapa para sahabat makan alu ing gendine masjid digawe kunatatan ing tempat sampah. Tempat sampah tulko ingkang den tumibakno ing dalem kunata apa aljif apa batas. Lamat bidun ussisa ala taqwa min awwal yaumin ahaqqu an taquma. Lamat itu nyektine utai masjid. Iki nakirah disifati tetep sah dadi mubtada. Lamat itu nyektine utai masjid usisa kang didasarno apa masjid. Bunyat tegese ingkang den bangun apa itu pira-pira dasar-dasare masjid dibangun alat takwa ing atase berdasar takwa. Min awwal yaumin saking awale berdiri. Wat yaumin tegese peletakan hari pertama ya atau yauma halalta ing dalem dinane niki usisa di mana wudi tegese den letakno apa masjid yauma halalta dina ing dinane manggon sira bidari hijrati ana ing dari hijrah wa utawi masjid sing usisa ala takwa ya al masjid al muassas li taqwa di mana ni sim napa mabnimatul maut mana nek usi Saudi tegese den letakno apa masjid yauma halal ta dinane manggon sira bidari hijrati ana ing dari hijrah wa te masjid sing al muassas ala taqwa iku Masjid Quba iku masjid Quba kama bil Bukhari kaya ing dalam kitab Bukhari masjid sing berdasar takwa min awwal yaumin iku ahad iku luwih berhak minhu tinimbang masjid sing dira antaku mayanto salat sira Muhammad tusalliyat ke salat sira Muhammad fi dalam masjid sing usisa ala taqwa fihi rijal yuhibbuna ayyatahharu fihi tetap ing dalam masjid rijal de pira-pira wong lanang te rijal walan soro pira-pira sahabat ansor yuhibbuna kang padha seneng sapa rijal ayyatahharu ing yen to gawe sesuci sapa rijal wa ta'awwa yuhibbu seneng sapa Allah al-mutahhirina ing wong sing gawe sesuci kabeh sing bebersihan kabeh. Isi burung sing ganjar sapa Allah ing al-mutahhirin. Wa fihi lan iku tetep ing dalam dawa al-mutahhirin itu wa muta'al tenge gono ta fil asli kita ing dalam kok sangko al-mutatahhirin istiqomah. Rawang riwayatna sapa Ibnu Khuzaimah ta fi sahihi ing dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah an Uwaimir bin Sa'idah. Anawi sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku atahun iku nekani sapa nabi gum ing ahli Kuba. Fi masjid Kuba ing dalam masjid Kuba.
Faqala mengko dawuh sapa nabi, inna wa ta'ala satana wa ta'ala iku ahsana. Teman-teman bagusi sapa wa alaikum ngatasi sira kabeh. Asana ing pengalaman kita buri ing dalam masalah sesuci. Fi qissati masjidikum ing dalam critane masjid sira kabeh. Fama mongko apa hada tahuru tawi ikhlas sesuci allazi rupane tahur tatahharuna kang gawe sesuci sira kabeh di lawan at-tahur. Qalu padha matur sapa sahabat Ansor utawa ahli Kuba. Mature wallahi ya Rasulullah. Mana lamu orang ngerti sapa ingsun sean ing perkara. Illa anahu kecuali sak temne kelakuan iku kana ana iku lana kedhe kita sapa jiron sapa pira-pira tangga menal Yahudi sang Yahudi. Kula nu gadah tangga-tangga tiyang Yahudi wa kan lan ana sapa Yahud iku Yahudi padha bakso sapa Yahud. Adbarahum ing pira-pira dubure Yahudi menal iki saking ngising saking berak. Fadhal nama bakso kita kamal salu kaya oleh bakso sapa al Yahud. Wa fi hadisin ing hadis rawu kang riwayat hadis sapa Al-Bazzar Imam Bazzar. Faqalu mongko padha matur sapa sahabat Ansor ta ahli Kuba. Nattabiul hijarah bil ma. Nattabiu an sapa kita al hijarah ta ngentut dureni kita nebi umon. Nubiu ngentut dureni kita utawi nyusuli kita al hijarah ta ing istinja kelawan watu. Ya sause istinja kelawan watu dan enuti diiringi bilmai kelawan istinja kelawan banyu. Faqala mongko dawuh sapa nabi gua zakat. Dua utawi ikilah tahur sing disenengi Allah iku zakat iku mengkono-mengkono itba'ul hijarah napa bilma. Fa'alaikumu mongko netepono sira kabeh ing hadat tahur. Apaman asasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman asasa bunyanahu ala syafa jurufin harin fanharo fi nari jahannam. Apaman ana ta utai wong asasa kang bangun sapa man bunyanahu ing bangunane man ala taqwa berdasar takwa. Maka paten tekse berdasar wedi minallahi sange Allah. Wa raja ridwanin lan arep-arep entuk ridho minggu sange Allah. Ana ta iku khairun luwe apik. Aman dibanding wong asasa kang bangun sapa man dunya nagu ing bangunane man ala saka jurufin harin. Ala saka jurufin ing atase tubire jurang atau pinggire jurang. Bidom mirok watu kuliah jadi biharin tegese tubir atau pinggire jurang. Musyrifin kang marek-mareki alat suku ing atase ceblok utawa jatuh. Fanhara mung jatuh sapa wong bihi kelawan ikilah bunyan. Sakoto tegese tumiba apa ikilah bangunan bunyane ama bani semertane sing bangun bunyan. Fi nari jahannam ing dalam neraka jahannam. Khobarun tawi iki dadi khobar tamsilun lil bina. Kang dadi perbandingan percontohan lil bina maring bangunan ala ditakwa ing atase waliane takwa. Bima lan perkara ya ulu kang bakal dadi apa ikilah napa bina sing ditakwa ilahi maring mah. Ini maksudnya bakal dadi ning neraka. Wal istifamu te istifamu li takriri krana takrir. Ail awalu dikse sing apik iku khairun luwes. Ail awalu dikse sing pertama. Takrir netepno hukum. Ail awalu dikse sing pertama iku khairun luwes apik. Wa ora iki ku misal masjid Kuba itu sepadane masjid Kuba. Wasani te sing kaping video misal masjid Tiro iku sepadane masjid Tiro. Wa wa ta Allah iku la ora bakal nundina sapa wa al-qaumad zalimina ing kaum-kaum zalim. La jalu ora kincir-kincir manane selalu apa bunyan bangunane munafikin Allah dirupani bunyan. Bano kang padha bangun sapa munafikin ribatan krana berdasar mamang sakkan tegese berdasar mamang dikuluhi. Ing dalem ati-atine munafikin. Kila antakoto kecuali yen to dadi terputus. Tanpa sila tegese dadi terputus apa kulubu ati-atine munafikin. Biayamu tu gambar otomatis sapa munafikin. Wa wa alimun dat sing alim di khalqihi lan makhluk Allah. Hakimun turdat sing bijak fi sun'i ing dalem tindak lampahe Allah bijim kelawan munafikin. Kemudian terus inna wa astara minal mu'minina. Ini yang pernah salah paham, masalahnya termasuk sensitif. Kalau terang nomor tunggal dasar informasi awalnya. Pokoknya walhasil Kanjeng Nabi rawuh teng Madinah ini langsung damel Masjid Kuba, nggih, Masjid napa? Kuba.
Niku saking Masjid Nabawi kira-kira 10 menit atau 15 menit saking Masjid Nabawi yang sekarang. Pertama Nabi rawat ke Madinah dan masjid juga. Walhasil Nabi sakwise teng Madinah niku dapat pengaruh banyak. Itu ada yang tersingkir secara sosial politik. Ini ku Abu Amir Ar-Rahib. Jadi Abu Amir Ar-Rahib itu seorang pendeta yang punya pengaruh besar. Ketika Nabi rawuh dan sebagai tokoh, dia tersingkir. Akhirnya si Abu Amir merokokasi tiang-tiang munafik supaya menandingi masjidnya Nabi. Tapi dengan tujuan jadi basis penghancuran Islam. Kalau nak nyanyi nganggo gereja terlalu vulgar. Paham? Nggih, terlalu vulgar. Nyanyi nganggo bar terlalu vulgar. Jadi ben ketara rondo bener disaingi sepodo-podo masjid. Ben legal, ketane legal Nabi disuwun kersa salat teng mriku. Jadi dengan salatnya Nabi di situ kan ada legitimasi, ada pengesahan bahwa Nabi Muhammad mengakui keberadaan masjid. Padahal tujuannya Nabi mengakui karena Nabi mau sholat di situ. Engkau ana gerakan-gerakan rekayasa sing dadi basis penghancuran umat Islam. Iku sing wa tafriqom bainal mu'minin. Itu memang fakta ini sejarah. Tapi meskipun ini fakta secara sejarah, kita ora perlu niru vonis kaya sing dilakoni Kanjeng Nabi lewat Jibril. Piye wae Nabi takkik ngukumi ku Masjid Dira niku ngono tenan. Bagaimanapun Nabi menghukumi atau menvonis bahwa itu Masjid Dira, itu tidak tahu dari segi Nabi sebagai manusia. Ngertine Nabi sausi dikabari Jibril lewat Allah Subhanahu wa taala. Niki eling-eling. Artinya beda sekali dengan konteks kita yang kalau kita jadi kiai mapan terus ana masjid saingan. Biasanya sing mapan nyebut masjid anyar, masjid nopo? Iku berdasar hasud, pendirine yo hasud sing monis yo nopo? Hasud. Paham ya? Jadi kalau baleni makne. Fonisnya Nabi itu legal dan akurat. Mergo sangka Allah lewat sinten Jibril. Dan perlu dicatat di semua kitab itu dijelaskan bahwa Nabi sebagai basariah itu orang roh. Bahkan Nabi sempat kepengen derek sholat. Jadi gambarnya Nabi pas ana masjid anyar sempat husnudzon, sempat niat sholat. Beda bagi Kiai ana masjid anyar siap menganggap itu pesaing dan siap menfonis itu masjid nomor di. Jadi itu beda sekali. Ini keruangan tenan. Kalau tak cerita tentang fakta saja. Jadi tentara. Niku Masjid Dira ini dibangun oleh Abu Amir Ar-Rahib, pendeta Nasrani. Tapi tujuannya dipakai basis penghancuran umat Islam. Tapi supaya kesannya legal, Nabi nate disuwun kersane pernah sholat di situ. Ben kaya semacam pengesahan. Nabi sempat kerso. Iya, aku nak sekolah perang Tabuk, aku tak sholat rumah. Pas 2 hari sebelum Nabi sholat, Jibril datang memberi warta, memberi pengertian persisnya masjid nopo. Terus lagi wonten ayat la takum fi nopo agak. Muni ruang tenan. Sing menjadi masalah secara kias, secara analogi, secara kias. Niku juga masalah sistem pendidikan. Mulane kula nganti mati, mbok. Njing ben kula dadi kiai gede untuk geral dokter honoris causa dadi kiai melarat. Wis kula mur sumpah ning arep pengira. Pokoke mati urip mulang Quran. Wis juga dolar ana sing ngaji wong ditolak kok ngaji Quran. Kula naudzubillah ngaji kitab-kitab kajian naudzubillah. Jadi kitab buku kok nek sifate kajian tokoh Islam orang. Maksudnya begini, kritik saya terhadap sistem pendidikan sekarang. Belajar Islam, Islamic Studies, kajian Islam itu yang dikaji tokohnya, atau aktornya, atau pelaku sejarahnya. Mereka ini kan manusia, bisa salah, bisa subjektif, apalagi mereka ada nabi, tidak maksum. Tapi kemudian jadi khazanah Islam yang seakan-akan menjadi ajaran, itu bahaya sekali. Nah kita sekarang di sistem kajian Islam, di kampus-kampus, di pondok modern, di buku-buku, itu Islamic Studies itu, yang jadi lakon itu pemimpin Islam, bukan teks Islam yang berupa Quran apa? Loh, pemimpin itu bisa sesat.
Dulu kita pernah pemimpin jenenge Yazid bin Muawiyah. Dan di antara reputasi ini Bante Sayyid Husain kudune Kanjeng. Kita tahu di pemimpin Timur Lain gendone ra karuan dadi kerusa Afrika. Kita punya trauma-trauma sejarah tentang pemimpin Islam. Imam Ghazali bahkan sekali berbeliau punya karangan khusus jenis kitab ulama isu, ulama-ulama yang nggak bisa diikuti. Itu beda sekali dengan kita mengajarkan Islam, pokoknya teks Quran. Pokoknya Quran ngarang bodoni haram, korupsi haram. Mateni wong tanpa hak ya napa haram. Sudah, titik. Bahwa akhirnya ada fakta sosial Ali dan Muawiyah saling bunuh, ada tragedi sosial Islam Sunni dengan Syiah saling bunuh Kurdi dan Saddam Hussein, antara mullah Taliban dan Islam modern grup kalian sinten Hamid sinten Karzai. Terus Islam Indonesia dulu kasus DITI dengan NU dengan Hizbullah. Kalau sejarah Islam tentu berlumuran. Itu tidak hanya Islam, Kristen Ortodok, Yahudi Ortodok dengan Yahudi modern. Dulu yang bunuh Yitzhak Rabin itu Yigal Amir. Sama-sama Yahudi, cuma pembunuhnya Yahudi Ortodok nganggep PM-nya niku napa? Kafir, foto-foto Yahudi. Yang saling bunuh di Mesir foto-foto Islam, sitok Islam Ortodok, sitok dianggap Islam modern. Iku dari pengamat Islam modern. Nah dari sing mateni wong murtad, paham? Paham ya? Podo dari wong Kurdi mateni wong Sunni, mateni wong murtad, dari wong Sunni mateni wong Syiah, mateni wong napa? Artinya begini, betapa sesatnya saat kita mempelajari Islam yang dipelajari tokoh-tokoh dan kasus-kasus sosial kayak ini. Seakan Islam atas nama tokoh politik boleh saling nopo. Coba kalau yang kita pelajari Quran hadis. Ya sudah, pokoknya bunuh orang Islam itu haram, bunuh orang mukmin haram. Ancamannya neraka selamanya. Sudah gitu. Titik. Nah, soal fakta sosial nengan, pokoknya kalau ngaji, nengan cara Islam haram. Lah jenengan jaga kok nenengan iki, aku menungso tetep nenengan tapi tetep haram. Niki penting kula aturaken. Karena sekarang itu begini trennya. Quran hadis di kajian-kajian Islam itu tidak dikaji. Sing dikaji tokoh-tokoh Islam. Akhirnya banyak doktoral Islam roh persis sejarah Timur Lain Ibnu Khaldun, sejarah pemerintahan Umar, Abbasiyah, Fatimiyah, polos entar kabeh. Tapi ayat sitok loro tentang etika Islam ora. Paham? Dan ini bahaya. Karena yang menjadi percontohan Islam ini aktor-aktor Islam yang dalam perilakunya tentu tidak ada jaminan dia selalu Islam. Lalu kita belajar Islam misalnya tentang Amangkurat, Trunowijoyo, tukarannya Arya Penangsang, mesti penuh darah-darah gitu. Apa itu menjadi syariat Islam? Tidak akan, syariat Islam tetap darahnya orang mukmin itu haram, kehormatannya orang mukmin juga apa? Haram. Nah sekarang itu jangan sampai kita terjadi kayak Masjid Kuba itu. Satu kajian Islam tapi menjauhkan orang Islam dari tradisi memahami sumber Islam. Dan itu bahaya sekali. Harusnya kalau kajian Islam ya Quran hadis titik. Kadang-kadang itibar sedikit-sedikit sama proses sejarah sebagai harga sosial. Tapi tidak boleh itu. Aktor-aktor Islam kamu pelajari sebagai sentral Islam tidak boleh. Paham? Jadi perbandingan angsal itu tidak boleh. Ini penting kolaborasi karena itu menjadi keresahan para ulama itu ngeri. Kita tahu sejarah mulai dinasti Umayyah, Abbasiyah, Fatimiyah, runtuhnya Sultanah Nenggone Aceh, runtuhnya pemerintahan Demak Bintoro, runtuhnya Arya Penangsang, nah di Yogyakarta Khalifatullah Pramutogomo. Bolehlah kita pelajari sebagai kajian Islam. Tapi ini kan sudah sistem kerajaan, ada saling bantai, saling bunuh, saling trik, saling rekayasa. Nah kalau itu jadi kajian Islam itu keliru. Harusnya kalau jujur kajian Muslim. Kajian apa? Muslim, bukan kajian Islam. Kajian apa? Muslim. Orangnya, itu kan orangnya atau bukan Islam. Paham gitu? Kalau orang itu bisa salah, paham nopo? Bisa nopo? Terutama tak cerita ini kalau cerita. Sayyidina Ali jadi Khalifatullah, termasuk untuk gelar orang yang dapat hidayat. Khulafaur Rasyidin, khalifah yang mesti benar. Beliau mimpin dari Medina. Medina itu anggone Kanjeng Nabi. Nggone sinten? Ketika Ali jadi khalifah membawai gubernuran di Syam.
Kebetulan gubernur jenenge Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Sufyan dulu-dulunya memang presiden Mekah zaman Kanjeng Nabi, zaman sebelum Islam. Tapi ono mitos, Ali itu terima anaknya Abi Thalib. Muawiyah anaknya presiden. Ono mitos ning kitab-kitab Taurat. Nah alamatnya Kanjeng Nabi maulidu di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bisa. Nabi lahir di Mekah, kabudut di Madinah, kerajaan yang kabudut bisa. Akhirnya wong ngait-ngait lho nak ngono sing patut dadi raja Muawiyah mergo teman berbudi. Akhirnya wong Islam akeh sing ngaku Muawiyah pemimpin tertinggi ora itu tidak Ali. Mergo mitos manfaat mitos sultanuhu bisa. Dasar Muawiyah wis anake khalifah, anake pemimpin tertinggi, anake sinten Nabi. Walhasil akhirnya pemerintahan Sam, cara saniki Syria, Lebanon niku riyen Sam, Palestina niku riyen istilah apa? Sam. Memisahkan diri saking pemerintahan Sayyidina Ali. Akhirnya ana prahara perang Sayyidina Ali mbek sinten Muawiyah. Jika sampean mengkaji ini sebagai kajian Islam salah. Bahwa mereka sebagai manusia bisa salah paham dan saling bunuh. Tapi dalam syariat Islam membunuh itu pasti haram. Pasti apa? Haram. Lah sampean mengkaji Islam, Pak, mengkaji tokoh-tokoh Islam. Dan sekarang Islamic Studies itu menjauhkan umat Islam dari mengkaji Islam, tapi mengkaji aktor-aktor nopo. Mulai nak cara kula, kalau ingin mengkaji Islam, ngaji Quran hadis. Gue paham, gue orang pokoknya ngaji. Daripada keliru, daripada tangan paham untuk gelar macam-macam, boleh gak tahu paham. Paham? Buat ini tenang. Dan itu bahaya. Akhirnya yang terjadi apa? Dalam ajaran tertentu misalnya, kasus lahirnya Ahmadiyah. Ahmad Ulam bin Mirza, wong soleh, wong alim. Beliau punya panduan tentang kebenaran. Punya kitab At-Tazkirah. Lama-lama diputuskan, dimitoskan. Lama-lama menjelma jadi nabi akhir. Karena umat belajarnya kitab Tazkirah. Kitab panduan, kitab sucinya Ahmadiyah. Coba kalau dari awal belajarnya Quran hadis. Pokoknya dari awal ngerti. Wa annahu la nabiyya ba'di. Pokoknya tertanam tenang. Neng hatine wong mukmin nak sausé Nabi Muhammad ora bakal ono nabi sudah selesai. Lah ora tahu belajar hadis wa annahu la nabiyya ba'di, belajar kitab-kitab tentang kelebihane gurune. Sesuk kan mikir, wong kelebihane ngene kok trimo wali kendhene juga no dadi napa? Lewat alusule ki ngoten niku alusule. Bareng roh kelebihane macam-macam kan terus ora pantes trimo dadi napa? Paling atau ulama, mau kira naik kelas loh. Nah, itu karena yang dikasih tokohnya, yang dikasih apa? Lalu kalau matur nuwun ke pimpinan, jadi uang rapati bener, jadi asal uang rapati bener nopo selamat. Penting aja bisa gede-gede untuk nawan dengan. Karena bahaya kalau tokoh jadi idola berlebihan itu bahaya, merugikan Islam. Sebenarnya ubah dari itu. Paham tidak kok? Jadi kalau balik ini, kalau orang orientalis, orang sekuler, orang apa saja menghancurkan Islam lewat lembaga non-muslim itu tetap kesulitan. Akhirnya menyusup lewat lembaga-lembaga ke-Islam. Tapi di situ ada kajian-kajian yang hakikatnya tafrikon bainal mu'minin. Kowe saat ngaji aku kabeh ning kene. Kowe belajar sejarah Ali tukaran bin Muawiyah. Mbok atimu cek suci lah tetap terus mulai janggal. Cari panutan, amin perang, bacaan ini piye itu sing bener. Nggih, Pak. Nggih, tetap jaga. Coba kalau sampean belajar tentang salat Sayyidina Ali, sedekah, carane salat bengi, carane sesuci, carane naboki wong perkara wudu keliru, rukuke keliru. Sampeyan terus harus. Sayyidina Ali itu lebih banyak mukul orang karena carane wudu salah, carane rukuk salah. Timbang nabok uang perkara orang anggap ini khalifah. Tapi itu tidak dipelajari oleh orang-orang orientalis. Nabi luwih sering duka nek ana wong wudu salah. Misale dawuh wailun lil aqab.
Kowe ku pantes mlebu neraka. Buat sikil polok kok gak iso. Jenenge wailun lil timbang saat Nabi dihujat. Nabi dihujat secara pribadi jarang jawab wailun. Tapi kalau ada orang caranya wudhu salah, Nabi duka. Oleh tak pedes jadi wong wudhu ora bener. Artinya sebagai Nabi, sebagai khalifah, sesuatu yang terkait sama hanya Allah, itu benar-benar seorang ulama tersinggung. Tapi nak terkait hadun nafsi pribadi tidak tersinggung. Tetapi kita saja walian. Kalau terkait konstitusi dirinya sendiri, bahwa organisasi ini, bahwa kelompoknya, itu saja konstitusi yang diciptakan sendiri. Nah negara modern mesti ngoten, wong ngecek Quran mesti subversif, tapi ngecek Pancasila subversif. Itu kan konstitusi yang kita bikin apa tuh? Kowe ngecek ulama di penjara, tapi nak ngecek presiden itu simbol negara. Nah ulama simbol pangeran berarti ngecek ulama neraka ya malah ekstrim. Tapi kan kalau ada hukuman yang dunia, mereka gak dianggap simbol apa? Negara. Kami belum balik di mana aja. Oke lah kita belajar bareng-bareng. Gimana jangan ada kajian Islam yang mengarah kepada tafrikon final. Itu ngerti. Itu kan seperti kajian tentang poligami. Poligami itu kalau di barat itu dikaji sebagai bentuk hiperseks. Seks dengan satu perempuan tidak cukup, maka poligami berseks-seks ria, akhirnya dianggap hiperseks. Coba kamu kaji, kenapa Nabi poligami? Baca tarikh-tarikh yang objektif. Ternyata di poligami Nabi kalau umur saya ketenem, tidak terlalu, bahkan di antara mereka banyak yang luwes tua timbang kanjeng. Bojone Nabi sing nom namung Aisyah toh. Liyane itu mereka janda-janda yang karena suaminya perang bela kanjeng Nabi. Maka tidak adil kalau wong sing lanangku mati, sing wedok dibeno terlantar. Wis tuwek pisan. Jadi rata-rata sing dipoligami Nabi orang yang suaminya meninggal demi bela. Itu satu tarikh objektif. Bukti ini rata-rata rondo. Ya rondo ini wong tua-tua, rata-rata 50 tahun, 55 tahun wong kancane kanjeng Nabi. Kalau tujuan orang barat bener Nabi poligami karena hiperseks, mestinya sing dirapi Nabi ku perawan untuk bocah-bocah umur 20 tahun, dan dirapi 50 papat. Sudah dulu, Saudah binti Zam'ah lalu tua timbang sinten. Artinya, tambah kamu mengkaji keislaman lewat catatan-catatan ini, tambah janggal terhadap kenabiannya Nabi. Karena poligami sudah didekatkan dengan hiperseks. Sama Umar didekatkan dengan kekerasan, Ali dengan Utsman dianggap gak becus mimpin negara. Utsman adalah tokoh yang gagal mimpin pemerintahan. Kajian Ali gagal rekonsiliasi karena bentrok dengan Mu'awiyah. Nah, cara aku gagal memahami. Paham? Aku gagal apa? Mana anggap mawon ngaji kulon iki, jadi kulon mboten buta sanjungan. Sama kerja, artinya ngaji dengan kajian waras. Mereka bawa ciri utama orang Islam yang ngaji Quran titik. Lho nggih, ciri utama orang Islam menapa? Iman ke Quran be hadis. Nggih to, nggih. Mbok Islam tak dunya mesti kesepakatane kitab suci nggih Quran. Ya sudah, umat Islam harus ngaji Quran sing wajib. Maca Quran ra iso terjemahane ra paham. Nak iso ngomong kajian apa Islam. Mulai roh timur mulai sampai Fatimiyah abad. Kalau sering ketemu dokter-dokter semua, gue kalau takut itu. Salah sampai anak aku, wong tek Arabnya aku bisa maca. Bukan kabarnya harus diulang, artinya itu tidak apa-apa, tapi harus belajar lagi. Apa betul sisi-sisi sahabat itu hanya tentang konflik sistem pemerintah? Sampai tak ceritani, saya Sayyidina Utsman sampai gagal jadi presiden, gagal jadi khalifah. Itu demi kitab suci kita yang bernama Al-Qur'an. Sayyidina Utsman itu jadi khalifah ketiga setelah Abu Bakar Umar. Islam zaman itu sudah nyebar sampai Azerbaijan, sampai ke Uni Soviet, sampai ke kawasan Eropa Timur, termasuk ke Ethiopia, Afrika. Ini ruang tenang. Sayyidina Utsman dapat laporan, ya Amirul Mukminin, bahwa mereka itu ikhtalafu fil lahjah. Lafadznya sama, tapi pelafatannya beda karena ilatnya gitu. Adrikil ummat qabla ayyaqtalifu ikhtilafal yahud wan
Nasor. Coba umat itu selamatkan sebelum mereka punya kitab suci yang tidak asli. Misalnya contohnya, karena tidak ada kitabnya, tidak ada panduan tajwid, tidak ada panduan makhraj. Dote wong Tegal juga dari Surabaya. Lalu nganti jadi cerita, ana wong Tegal ngaji teng Kudus. Wae golongan wong Tegal wong Brebes Cirebon. Alhamdulillah. Pokoknya gue muni dot di gue muni tok nggih napa? Sesuk muridnya min salam terus Pak dal saya dan dal Bapak memang beda. Coba bayangkan kalau misalnya orang Betawi baca wahasuna ulai karafika. Sementara kita sing tajwid wahasuna ulai karafiko. Tentu bacaan rafika ala Betawi tentu potensi ditulis ka. Ditulis apa? Ka. Bacaan kita rafiko ditulis dengan ko. Kalau tidak ada panduan standar yang tertulis, maka potensi yang Betawi nulis rafika bil ka dengan ka. Kita nulis bil ka. Wong Jawa ki ngoten. Wong Jawa iku nak muni alhamdulillah. Hak ngis napa? Ka. Aine wong Purworejo beda Purworejo. Wong Purworejo ngalim lah ini, ulama, ora muni ulama, napa? Ulama, wong ngalim. Ulama. Ya nak tangin dah. Napa nat kami? Ya memang enggak semua tapi lah ada ahlinya kan begitu. Soalnya wong Brebes, wong itu kan gitu. Akhirnya kan kalau pada level penulisan kan potensi beda. Hak ditulis kaf karena alhamdu, paham nggih? Ana sing maca rada engkek, medoi alhamdu. Wah, akhirnya tulis dal, ora dal berapa? Terus Sayyidina Utsman memutuskan sudah saya akan konsentrasi menstandarkan Quran. Dan itu berat sekali. Pertama teks yang diambil Quran yang disimpan Sayyidah Hafsah. Ini putrinya Sayyidina Umar karena beliaulah yang mengumpulkan semua dokumentasi tulisan Al-Quran. Sangka papak umroh, saking galung, saking tulisan-tulisan yang mendokumentasi sinten Sayyidah Hafsah. Lewat ulama-ulama top ahli Quran, kados Ubay bin Ka'ab, Mu'adz bin Jabal, pokoknya pakar-pakar Quran itu terus distandarkan. Pas distandarkan itu, kemudian beliau menulis 8 naskah. Rata-rata ulama tafsir mengatakan 8 naskah standar. Terus disebar ke seluruh wilayahnya Sayyidina Utsman. Dan di luar naskah itu harus dibakar. Nah terus dikenal jenenge Khat Utsmani, itu Rasul napa? Utsman. Yang kita pakai sampai sekarang. Andai kan tidak, maka kita punya kitab suci sing nasibe kaya Taurat sampai napa Injil. Edisinya variasi macam-macam. Wong Nabi Isa, wong Ibrani kok ujug-ujug Injile bahasa Yunani. Padahal Nabi Isa ora tahu berbahasa Yunani. Artinya apa? Kegagalan Sayyidina Utsman mimpin, ora tahu upacara, gak tahu ngangkat SK, gak tahu koordinasi sana sini, mergo fokus nyelametno Quran. Dari Sayyidina Utsman, wis aku gagal mimpin lah. Tapi tak gagal-gagalku mau gagal keangkatanku. Tapi umat selamat ila yaumil qiyamah. Jadi gagal Sayyidina Utsman kita nikmati sampai sekarang karena kita punya kitab suci yang standar, yang bahkan satu huruf pun enggak rubah. Coba bayangkan adegan Utsman sukses, tapi kitab sucinya tanpa panduan. Sesuai Al-Quran versi NU, versi Muhammadiyah, versi Ahmadiyah, wah malah macam-macam. Ono Quran alhamdu, ono tengah gudal. Wong Tegal nak ngaji ning Kudus iku latihan waladolin kaku ati waladolin gurune waladolin macam ngilate ngoten. Dia wong alim sing daerah ngono nak muni ulama temu ulama nasta'in padahal ya wong alim wilate wis nasta'in kan. Gurune kaku ati nasta'in. Kan repot. Lho bayangkan kalau itu ditulis dijilmakan dalam nopo tulisan. Padahal maknanya kata wakil. Alkamdu itu kalau pakai kaf artinya sumpah. Utawa moto belen bahasa Arabnya kamadum. Berarti alkamdu itu meripat belen kulillah aprakadur. Kamdu itu maknanya kematian. Utawa meripat yang belen. Kamadun. Atau kesusahan.
Terus Rabbil alamin ngalamin itu nganggo huruf apa? Nganggo ngoyo huruf Arab. Artinya apa? Piro-piro dalam periode Islam pertama sausé Nabi wafat ana khalifah kaya Abu Bakar, Umar, Utsman. Betapa tidak mudahnya dalam negara yang baru, mimpin orang yang baru ngatasnamakan langit, rupa-rupane agama juga gampang. Wong ngatasnamakan demokrasi angel ra karuan apa meneh ngatasnamakan agama. Hubungannya ambek langit itu udah gampang. Tapi tahu-tahu semua analisis keislaman berkait dengan tahtane Sidina Ali berhadapan dengan tahtane Muawiyah. Ya kacau. Wong ngamati wong-wong soleh kok berdasar tahta saja. Itu gale ngamati poligami berdasar hiperseks. Yo kacau kabeh. Iku juga ngamati wong alim soleh duwe dhuwit sing niat diatom dan berjuang. Ambek wong medhis wong duwe dhuwit atom sini digobi. Yo kacau. Paham terus iki kalau memberi peringatan, janganlah kita mengkaji Islam sing ujung-ujungnya malah tafrikon final. Dan misalnya ngaji Islam kok ngene, misalnya tak iki mawon. Sampai mengkaji sini atau tidak simpatik. Dulu NU itu hitop 26. Setelah itu pecah jadi partai. Setelah itu hitop lagi, jadi partai lagi. Musuh kaji ngono kok kesane kan gak tahu konsisten. Nek dinut orang kan gitu terus. Paham ya? Coba kalau sampai berkali-kali cerita NU ngeten. Mbak Jepasari wong ngalim, nak sholat khusyuk, bariku wiridan, bariku mulan santri. Mbak Ahmad Dahlan wong ngalim. Bisa masjid Jogja rapati pakit gade, gara-gara beliau teko pakit gade dipasno. Senengane maca luwa ahad. Nak wong pesta agak-agak ora oleh sedekah fakir miskin. Berkali-kali kita ngono ndak kena opo. Gak tahu gitu. Basim koalisi dengan Masumi. Nak Muhammadiyah mbek iki, PKB mbek iki, nak PKN mbek kita ini terbiasa dengan analisis khas kekuasaan. Paham ya? Khas apa? Yang bahaya. Sebuah agama yang sakral, semua analisisnya berdasar kekuasaan. Memang sisi kekuasaan itu ada, jadi murid yang dunia. Tugale wong rabi, sisi sahabat itu ya ono, pancen rabi. Mesti ono unsur sahabat. Mesti rabi ke waktu, ke wedhus, ora sahabat. Tapi faktor rabi itu juga kita di keturunan Islam. Kita rabi pasti sahabat, tapi saelek-elek ulama, saelek-elek wong Islam, aku tak rabi ben diturunan, ben ana sing nerusno kiai, ana sing nerusno dadi ulama. Meskipun atas nama nikah mesti ada sahabat, ada jirah. Tapi nyatanya kita kan produksi orang-orang soleh, membuat populasi orang soleh tidak habis. Paham ini produk. Memang sisi seks itu ada, jirah iya ada. Tapi kan kita sebagai muslim tentu ada sisi yang lebih utama, lebih prioritas, yaitu menetapkan, melangsungkan populasi wong Nah Nabi itu ya begitu. Mulai Nabi Muhammad Nabi paling bejo karena punya keturunan. Itu termasuk ikhtiar untuk menetapkan populasi orang nopo Islam. Terus Nabi cara ngajarkan ya gitu. Pertama anak kamu ajari sholat. Pertama anak kamu ajari ini. Pertama tentang sholat. Nah, tapi kajian-kajian Islam sekarang tidak tentang sholat. Sama dulu buku-buku Islam Studies. Mesti mulai konflik Ali Muawiyah, Bani Umayyah, Abbasiyah, Fatimiyah sampai ke Timur Leng, sampai ke Asia Timur, ke Sri Lanka, ke Cempor, Kamboja, ke Wali Songo, Demak, Bintoro, Aryo Penantong. Wah, pokoknya tokohnya kabeh. Sing dipelajari napa? Tokohnya napa? Kabeh. Itu memang enggak apa-apa, ya, tapi itu harus masih jauh di bawah hukum Quran dan hadis. Lalu kalau nanti kita ngerti, Gus Daron jenengan sahabat kok, karena satu konflik politik kok nganti paten binaten dorong jenengan sepuluh. Paten binaten dia, ya kasus Ali kan orang paten binaten, itu perang terus orang yang mati. Paten binaten itu beda perang orang yang mati. Jadi kalau gue nyupir mobil terus nabrak uang orang yang mati. Harus dibedakan. Memang untuk mencari nafkah, mencari kebenaran, mencari kehidupan pasti terjadi begitu. Lah wong niyang membelah kata sing mati, wong numpak pesawat ki kata sing mati. Tapi niate numpak pesawat terus mati. Niate lunga numpak kapal tenggelam ki apa? Mati.
Ali dan Muawiyah itu memang perang, benar-benar mencari jati diri, menjadi status siapa saat itu yang berhak jadi khalifah. Dan itu sulit. Terus orang yang mati. Ini cara kayak pitik sarung, boleh sing dulur tua tukaran terus. Beda loh dengan mati dengan niat membunuh itu beda sekali. Sebab itu konteksnya perang. Perlu kamu catat, di semua sejarah itu Ali dan Muawiyah itu perang, bukan saling nikam, saling nopo jenenge nelikung. Perang yo janjian, lapangannya ditentokno, jamnya ditentokno. Andai kan mereka betul niat menghanguskan, membumi hanguskan, mesti perangnya nelikung. Pas musuh do turu dibuang. Boten itu tidak kesatria, tidak mencari kebenaran, dipek menangin apa? Familia terus niki kalau kepengen ya, gimana kajian Islam itu kembali kepada khazanah yang berupa teks Islam. Ini Quran hadis. Jangan sampai ada kajian Islam sing tafrikon, nawa final. Sing nomor kali menyangkut masjid Tiror, mun kula aturaken wau. Kejadian masjid yang sekarang itu beda dengan masjid Tiror zaman orang munafik. Ini kula balik di mana? Beda sekarang. Kulo itu termasuk sering dari musyawarah fikih. Bagaimana kejugumnya masjid banyak. Kulo mau mengatakan asal berdasar takwa semua itu tidak apa-apa. Mergo saiki teng kota itu minimal ada masjid 4. Di kota-kota besar kayak Jakarta, kayak Jogja, kayak Surabaya, di kota besar. Lah itu beberapa fikih tak dudu Jumat terus sing takbiratul ihram dhisik dak-dakan ngene bar, napa? Saat duduk Jumatan itu begini loh, masalah masjid banyak kalau di kota-kota besar. Ada masjid bawaan kampung, misalnya kampung Condet atau kampung di seputar Nopo Bogor, di seputar kampus UI misalnya. Ada masjid asli bawaan kampung. Ada masjid karena universitas besar maka punya masjid sendiri. Ada karena pabrik besar punya karyawan banyak, akhirnya punya masjid sendiri. Dan terus yang keempat kadang nggak bener. Ada kelompok tertentu yang mantep Jumatan dong dia rasa terus dia masjid dewi. Lalu dia rasa sendinginan ini, dia rasa derinkinan itu yang keempat nih. Masjid opo kelompok dewi, nah orang Yorono diubah, barang yang perkara yang keempat nih. Sing rodok rasional yang 3 itu masjid bawaan kampung asli. Misalnya seputar UGM sebelumnya sudah ada masjid. Seputar UI sebelumnya sudah ada masjid. Seputar UI pasti atas nama kampung itu sudah ada masjid. Karena universitas besar maka bikin masjid. Misalnya di situ ada pabrik besar juga bikin masjid. Belum lagi kalau ada departemen besar di situ. Juga di dalamnya ada apa? Masjid. Misalnya dekat Polda atau apa mesti di dalamnya. Nah ini tidak bisa kamu fikih ini tak adu Jumatan macam-macam bukan sah. Kita harus pakai fikih-fikih yang lebih luas. Kasus karangan Imam Nawawi tentang kitab Minhajul Talibin, karangan Imam Mahali. Di situ dibolehkan banyak masjid asal dari awal karena maslahat. Karena Imam Syafi'i dulu di Mesir juga banyak masjid Hanafi berdampingan dengan masjid Nabi Syafi'i itu banyak sekali. Di Baghdad juga begitu. Tetapi biasanya kalau masih di kampung pedalaman itu sensitif. Mergo gawe ini masjid loro berdasar tukaran. Kalau berdasar apa? Tukaran. Serat kiai ini game masjid. Terus saling curiga. Tapi nak ngono iku ora sampe masjid Tiror iki. Pokoke kula elu yakin padha swargane. Ora nganti masjid apa? Karena tidak ada unsur wa irsad liman harba wa rasul. Tidak ada unsur untuk memecah belah Allah dan Rasul. Nggih boten enten to, sing ditok khotbah ya taqwa. Oh, nak khotbah ya tetap ngene, wa tatimu bi qablillah jami'a wa la tafarraqu. Padahal ini bertukaran. Apa saya tek khotbah wa la tafarraqu. Saking jujure wong. Wong bertukaran tetep khotbah taqwa, wa tatimu bi qablillah jami'a wa la tafarraqu. Umat Islam harus satu. Sing kita yang menerima Islam harus apa? Bahwa Idul Fitri khutbah foto. Kita harus saling memaafkan sehingga kita sama-sama bersih. Foto masjid toro khutbah yang ngomong. Mana unsur tafriqom benal? Tidak apa. Iku gawane berhenti, gawan masyarakat, gawan basaria normal, betul apa? Kalau terkenal kita kok itu yang Gus jenengan masjid toro telu kok misah terus. Terus wong Islam berapa sempodo 40 wis imame padha nek khotbah penting tak kira digendi wong teko nape kon rukun nek kecuali khotbah tak kira digendi Jumatan sing tak masjidku masjid ali rasa iku bakal gak murah kiai obat paling udara obatku ora obate wong liya asal khotbahnya ada begitu cara kula ora provokatif ya paham ya
Tapi masjid-masjid kita yang beda-beda meskipun kiai tukaran kan teknik khutbah nganggo panduan. Tetap wa tasimu bil hablillah jami'an napa? Jami'an wala napa? Yo bicara ngono, al mukmin sama mukmin itu bersaudara, seperti satu tubuh. Sakit yang satu maka sakit yang lain. Kok nak sing sitok musuhi atine loro, dhewe atine loro padha gelane. Ora pamanane nak sing sitok loro, dhewe melo ibar iki boten. Untuk karan ayo padha laras. Padha ngempet mangkel. Mangkel lha ya ape. Kulo sering ditekani positif loro sing beda. Yang niku ora tau bener kesemantel wong lha iku wong mukmin jujur tenan sitok loro ngono ya loro. Tapi loro ati ora krana loro iba tapi loro dreng. Tapi saya peringatkan itu tidak dalam kategori masjid tiror ya. Tidak se-ekstrim kita sebut sebagai apa masjid tiror. Itu konflik sosial biasa, gawane tetangga enggak biasa jenenge rok tanggane ra cocok kok regane urip. Ora usah dijerok. Terus dijerok. Mbek bojo dina kumpul tukaran. Anak mbek bapake salah paham, pomene di rumah beton. Mel ngono ora kan barang ketok. Paham ya, terus ini kalau peringatkan penting kajian tadi yang perlu titik berat saya itu jangan sampai ada kajian sing tafrikon benar. Itu biasanya dimulai dari Islamic Studies tapi yang terkait aktornya atau tokohnya. Sehingga Islam seakan-akan dimulai dari Muawiyah, jadi dinasti Umayyah, dari Abbasiyah, Fatimiyah, itu tidak benar semua. Mereka itu tokoh-tokoh sejarah yang mengemban kekuasaan. Di luar itu ada muslim-muslim soleh yang tidak terkait kekuasaan. Jadi konflik mereka itu konflik kekuasaan. Bukan konflik atas nama ideologi Paham ya? Ini perlu sangat dipahami sampai ono kajian sing mengarah kepada tafriqom. Mun terus akan ganti pasal ya. Inna wa ta'ala wa inna wa tara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum jannah. Inna wa ta'ala istara itu tuku sapa Allah, membeli sapa Allah minal mu'minina sanging pira-pira mukmin. Allah tumbat Allah tuku anfusahum ing awak dhewe mukminin wa amwalahum lan pira-pira dunyane mukminin. Bi ayat daluha fi ta'atihi kaljiya. Gambare arep yen to nyerahno sapa mukminin ha ing anfus. Awak diserahno donya diserahno fito ati ing dalam taat ning Allah kal jihadi kaya dene jihad. Wong mukmin sing gelem nyerahno awake donyane krana Allah iku dituku pangeran dibeli bi annalahumul jannah. Digenteni bi annalahum kelawan satane kedue mukminin al jannah ta untuk swarga. Yuqatiluna padha perang sapa mukminin fisabilillah ing dalam dalan Allah. Perang boten menelikung perang berhadapan-hadapan. Yuqatiluna padha perang. Jadi cara bahasa Arab ya qatala yuqatilu muqatalatan niku cara nahwu musyarakah. Musyarakah itu saling. Jadi perang berhadapan, saling ingin bunuh, saling ingin nikam, saling menembak. Boten sitoke turu ditembak. Niku boten musyarakah. Jadi nek cara bahasa Arab Doroba Zaidun Amron Zaid memukul Amar. Jadi Amar tidak posisi pemukul, tapi Zaid mukul Amar. Tapi kalau dibahasakan Doroba Zaidun Amron, Zaid dan Amar saling pukul. Lah bahasa Arabnya semua perang bahasa Arab Quran apa qital, qatala yuqatilu, muqatalatan wa qitalan perang, saling berhadapan. Jadi ra oleh misalnya Abu Jahal turu terus dicincang mboten antar. Kudu perang berhadapan. Mulane matine Abu Jahal pas perang Badar. Ya adep-adep. Paham ya, terus yuqatiluna fi sabilillah. Ini ben sampean percaya teori kula. Mereka perang berhadapan-hadapan. Lah nek berhadapan-hadapan fayaqtuluna wa yuqtalun. Akhirnya konsekuensi dari perang itu ada yang bunuh, ada yang terbunuh. Tapi kontennya perang. Lah perang terjadi nih ada yang terbunuh, ada yang membunuh. Iki bahasan. Tapi pertama kontennya perang lho. Ora wong turu dicincang, eling-eling ora wong tengok-tengok dibunuh. Yuqatiluna. Jadi doroba Zaidun Amron itu maknanya saling napa? Pukul. Yuqatiluna padha saling perang, perangan sapa ngakeh fisabilillah dan jalan apa. Fayaqtuluna mongko mateni sapa ngakeh wa iqtaluna lan den pateni sapa ngakeh.
Niku sebagian qiraah fayak tuluna wa yaktalun. Sebagian qiraah diwalik fayak taluna wa yaktulun. Jumlah istinafin bayanun lisira. Utawi iki jumlah istilah rangno maring pembelian. Wa qiraatin bitak dinil mabni lil maqul. Berarti napa fayak taluna wa yaktulun. Jadi mabni maqul riyen berarti fayak taluna wa yaktulun. Fayak tulu tegese mateni sapa badhe sebagian wong akeh wae kotulan dadi merangi sapa al-baqis kene. Wajan kelan janji alih ing atas Allah hakon kelawan hak masdaroni mansubani fi fi'li mal maksud fitara ing dalam Taurat wal Injil lan Injil wal Qur'an lan Qur'an wa man disabani wong aufa iku nggoni sapa man biadi kelawan perjanjiane man minawa sangi apa wa man aufa wa man ti sapa ngono wa man ti sapa aufa iku luwih nggoni luwih nepati bi ahdi kelawan perjanjiane man minawa dibanding apa Ela ahada, tegese ora ana wong suci ku aufa iku luwih setia janji minggu dibanding Allah. Mergo Allah wis janji siapa saja yang perang pasti diganjar swarga. Perang ndak bunuh. Wong kula bilang kali ini perang jantan lah mereka satria. Nah bunuh iso piye kok nduru dipateni wong mati-mati. Fatafsiru mongko seneng sira kabeh. Fi tetep ing dalem dawuh fatafsiru iltifatun te iltifat. Mengo anil waibati saing gambar kowe. Bibai hukum kelawan akad jual beli sira kabeh. Allah dirupani bayat tunggang akad jual beli sira kabeh iklan be. Wadali kau tem kono kabeh wadali kal be tem kono sistem jual beli wa ya alfa iku alfauzu kebijakan al-azim ingkang agung. Ayat munilu tegese ingkang merkolehno ya talmatu fi ing puncake barang sing digoreng. Ata ibun te wong sing apik wong sing tobat. Rufiat den rofano apa ata ibun alal madhi ing atase madhep kitab diri mutadeen lan dina mutada. Dadi manane utahe wong pilihan wong sing tobat minasirki sange kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Nah tobat al abiduna tur ahli ibadah kabeh. Al mukhlisuna tegese sing murnekno kabeh al ibadah ta ibadah lillahi taala maring Allah taala. Al hamiduna tur ingkang muji kabeh lagu maring Allah ala kulli hal ing atase saben-saben keadaan. Orang men ngeluh, senengane muji pangeran, orang ngeluh, orang gerutu. Alhamdulillah kang muji kabeh lalu maring Allah ala kulli halin ing atase keadaan apa wae. Asa ikuna ingkang poso kabeh, so imunat ingkang poso kabeh. Arrofiuna ingkang lakoni rukuk kabeh. Asa jiduna ingkang lakoni sujud kabeh, ayu musalluna tegese ingkang salat kabeh. Al amiruna ingkang perintah kabeh bil ma'ruf iklan barang sing makruf. Wa naluna lan ingkang nyegah kabeh anil mungkari sanging barang mungkar. Wal hafiduna lan sing jaga kabeh kudu dilamaring batas-batas ya Allah. Li ahkamihi tegese maring pira-pira ketentuane Allah. Bil amali kelan nglakoni biha kelawan kudu dilak. Wa basyiril mukminin. Wa basyir lan nyeneng-nyeneng sira Muhammad al mukminin lan pira-pira mukmin jannati kelan swarga. Wa rajalanan tumurun istighfari ing dalem oleh njaluk sepura kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li amihi maring pamane Nabi Abi Thalib bin Abi Thalib. Wasifari bagi sahabat lan jaluk sepurane sebagian sahabat di abawi maring bapak lorone sahabat. Al musyrikin kang musyrik kabeh. Al musyrikin mau dimatane dadi sifate Abi Thalib kalian abawi dan. Nah bahwa al musyrikin ini ya ngomong abawi. Apa sing turun maka nalin Nabi. Maka ora sayu jori Nabi ketika Nabi waladina amanu lan wong sing iman apa ayat tagfiru yen ton jaluk sepura sapa Nabi lan alladina amanu. Lil musyrikin maring pira-pira wong musyrik. Walau kanu senajan ana sapa musyrikin iku wuli kurba iku wong sing duwe kabar. Dari para batin tegese sing duweni unsur kabar. Mimba di mata bayala tani sausi entuk jelas baru ngerti wong akeh apa ana guna tenung akeh ashabul jahim iku pira-pira penghuni neraka jahim. Anari tegese penghuni neraka. Di almatu gambaran mati sapa ngakeh alal kufri ngatasi kekafiran. Wa makana lan ora ana apa istighfar Ibrahim oleh jaluk sepura Nabi Ibrahim ya abi maring bapak Ibrahim. Illa ammau idatin kecuali krana siji janji. Wada kang janji sapa Ibrahim ha ing mau idah iya ing abi. Bika dirupane pengucap Ibrahim dawuh Ibrahim saat taufirul akarbi. Bakal jaluk sepura ing senaka maring panjenengan Rabbi ing pangeran ingsun. Roja istima krana arep-arep yen Islam sapa abi. Falama tabayana mung kemangsane jelas apa lagu kedua Nabi Ibrahim, apa anak tak temui abu wa aduun kumuso lillahi kedua apa. Bimautihi kelawan matine abi alal kufri ngatasi kekafiran. Tabaru among pelebaran, mongko terbebas sapa Ibrahim itu sani abi. Wa taro kalan ninggal sapa Ibrahim al istighfar ing jaluk sepura lagu maring abi.
Inna Ibrahim satana Ibrahim la awwabun yaktine akeh tadorufe kasiru tadorufe tegese akeh ibadahe wa doa lan akeh dongan halimun tur akeh sabare saburun tegese akeh sabare alat ada ing atase wa mangana lan ora ana sapa apa iki dilat poin satu sapa Allah kaum ing kaum batai data tak sendong dina sapa apa gum ing kaum Islam marang Islam hatta yubayina tinggon jelasno sapa Allah lagu maring kaum ma ing apa ayat takuna kang perlu menghindari sapa kaum ya takuna kang perlu nakwani menghindari sapa kaum nang amali sangi amal fala taku mongko ora menghindari sapa wong kuwi amal fa takiku mongko menghaki sapa wong aliblala ing disesatno inna wa ta'ala wa bi kulli shay'in lan saben-saben perkara iku alimun iku dat sing pirsa wa min lan iku setengah sanging ikilah mustahikul izali te wong sing ngaki kesesatan wa hidayah lan sing ngaki hidayah. Inna wa ta'ala wa illahu tetep kete wong samawati te kerajaane pro-pro langit wal ardi lan bumi. Yo yen uripna sapa wa yo mitulan matekna sapa apa. Wa malak lan ora ana iku sira kabeh ayuhan. Min dunilai tanpa fungsi Allah, tanpa keterlibatane Allah iri. Saking saliyane Allah wali utahe kekasih. Ya padukan jaga sapa wali kumi sira kabeh misange Allah. Wala nasire lan ora zat sing nulungi yamna hukum kang nyegah sapa nasib kum ing sira kabeh andorori saking bahaya sing dikersakno apa niki napa pas bulan Muharram kula istilah pesen khusus tentang ibadah balik wau tentang takrikon binal mukminin niki ayat ini cocok kalian keterangan kula terus sakniki ditutup atta ibunal abidunal hamiduna niki balik teng masalah masjid, masalah sistem kajian, sistem analisis. Misalnya sebuah masjid, ini teng desa, teng kota. Kalau kamu amati secara sosial saja, pasti itu gudang kegersangan, tempat konflik. Kalau misalnya sing sugih tapi ora tau itikaf, apa sing tukang itikaf wong medhit-medhit nyumbangi sithik. Aku ora tau itikaf lah nyumbang akeh. Kok imam sing pertama sing suatu-suatu, canom saiki ra regani aku. Kok sing khotib anyar semangat khotbah kok ape ngantuk ndek khotbah ku sing semangat. Coba kalau masjid diamati secara sosial, tentu di situ ada konflik sosial, entah karena bangunannya, desainnya, donaturnya, imamnya, tukang kebersihan. Coba lah sekali-kali kene kowe eling pangeran. Mesti wong Islam nomor 3 pangeran. Buat kali-kali ngamati ngene. Masjid itu piye wae tempat sholat. Sholat itu bentuk pengakuan terhadap kebesaran Allah. Mergo dimulai Allahu Akbar. Masjid itu tempat sujud. Sujud itu bukti ketundukan manusia ning Allah Subhanahu wa taala. Masjid itu tempat donga. Donga ning gone zat agung rupane Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita dadi wong Islam sing al-abidun, al-hamidun, ora wong Islam sing grutu. Sawangane masjid nak salat rukun hakikate tukaran rebutan dadi imam. Sitok rebutan perkara bangunan desaine ra dituruti mutung. Sitok ora untuk jatah aja mutung meneh. Kalau masalah sosial tidak hanya masjid, kok takokno gereja lah macam ahli sunnah ra mutung kabeh nek masjid haram. Mergo sing kuwasa wong wae. Apa ahli sunnah elek kabeh perkaramu mutung. Apa wong wae gendho kabeh wong kabeh wae wong akeh dikuasai ide. Sing ngomong mikir ngono ya apa pokoke tawaf nilai bae bar mikir ngono barang lha apa. Ya ora dimana Gus. Imam Masjid Haram ahli sunnah tawarati. Pokoke gak setan. Pokoke gak apa? Ya kula niku 2 tahun teng daerah kula nek wetane Rukem. Niku gak sane-sane mesti takok. Gus Jumatan orang matang kula hukume piye jenengan ora tau ya ada. Wes ibadah malah kok kaya aturan. Cek 20 cek 10 ora bakal ya. Iki cara fikih wajib ya. Iki cara fikih, cara aku wae. Kita ini sering pakai fikih ekstrim. Misalnya kalau kita Syafi'i fanatik nyoat. Macam Fatihah dira maca bismillah. Di mana-mana itu banyak yang enggak baca bismillah. Padahal bismillah ayatun minal Fatihah. Ini mulai mutung. Oh, Fatihah ra maca napa? Mutung. Terus ra jamaah. Ono sing mutung neh perkara ora kuno mutung. Nah masalah bali lo kabeh kula bolak-balik Mas.
Wong Muhammadiyah ora kabeh, nak tarawih Masjid Haram 20, tapi bali lo tetep 8. Wong NU ya ora kabeh, nak Masjid Haram ora 10, tetep bali lo napa? 10. Padha bali lo enak banget. Tapi ora usah basa. Wong kula ora jontos wong gegere ra karuan. Sunat itu sunat. Ber salat 8 ya salat. Salat 8 ya apik menawa wong apa apik ber. Lah ora karo kula akeh dia karo kula. Apik di wong karo kula. Akeh karo kula apik di kok. Mergo ora kula kok wong ana. Ora jelas kok. Untuk bare batu. Ya aneh bare batu. Lah itu saiki malaikat hitunge menit apa jumlah. Nak hitunge ngene, ibadah 10 menit bergaji 10.000 padha, mergo bare padha 10 menit. Apa ngitunge 8 tambah 20 banyak. Mana tak kok malaikat kono ngitunge nganggo waktu apa nganggo apa jumlah. Sing rokok. Sing jelas salat 2 rakaat. Iku lek tak iki yang piye lek 20 20. Salat nomor kacang to, nisah apik ta apik, loro ya apik, papat ya apik. Nak salat sing makem kados dhuwur iku dadi 8 rakaat. Dadi 20 luwih gak. Begini loh menurut fikih Islam. Sama kudu percaya mbek kula. Kecuali sampeyan tak ngalime tak durung kula ya betul. Tapi nak mboten sementara kudu percaya. Salat di luar fardu. Rumah salat di luar fardu. Itu jarang ada pakemnya. Kalau fardu tidak bisa, subuh tetap bentuknya 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, maghrib 3 rakaat. Tapi misalnya sunat qobliyah, Nabi itu pernah 2 rakaat, qobliyah zuhur itu 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah 4 rakaat. Witir juga gitu. Semua ulama mulai zaman sahabat sampai kiamat, kesepakatan witir yang penting citok, minimal apa? Citok, jenis ganjil. Oleh telur. Berarti 2 rakaat ditambah 1 rakaat. Oleh 5. Oleh itu, tapi sing ideal 12. Duha sing ideal loro, sing minimal apa? Loro, sing ideal Artinya itu suatu bukti di luar sholat fardu pakem jumlahnya memang tidak pernah ada dalam Islam. Termasuk itu, paham ya? Duha kan boleh 2, boleh 4, yang paling abdul 8. Witir boleh 1, boleh 3, boleh 5, paling abdul 11. Belas jelas hadis itu karena Nabi yutiru beda rotan apa roh atas. Mulai kok geger perasaan, belum biasa makmum Muhammad jadi biasa ya, belum biasa. Orang terawih luwes biasa malah. Ayo, lo kalau buatin, kalau ada kiai jujur, kalau orang terawih biasa. Mereka yakin nak sunat, kalau yakin nak sunat biasa. Nah, sampai wajib terawih, ibadah pas-pasan ya. Orang tahu ibadah benar Ramadan, orang terawih bulan mulai. Nah, kalau kiai video ibadah, bukan ibadah terus buang mulai. Dari kalau pulau nanti, Gus, nanti kiai itu sesuai nama-nama. Nak keluarga ini peramal kancane itu tuh. Keluarga itu biasa lah dari kancane akeh. Keluarga itu kancane kaji Nabi Ibrahim sungkan jadi kan. Orang kurang ajar. Ya apa? Untuk kalah lagi ya. Ya tak pakai. Jadi sampean biasa-biasa itu, keluarganya orang aku kan kok mau pindah. Ya udah bisa kurang ajar ya. Tapi ya apik masuk akal. Jadi ngono itu ya apik. Peno sing jenis ngono iki kenapa? Tapi sampean saya ingatkan, ya, dalam fikih Islam itu memang begitu. Fikih Islam itu ana kaidah jenenge usul fikih. Ya rumakno. Sampeyan tak terangno masalah kunut atau tidak kunut, poso Senin Kamis atau tidak poso Senin Kamis. Ini kula terangno masalah usul fikih. Di luar pakem fardu kaya subuh zuhur asar, itu ada teori usul fikih gini. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi, itu sunat terus, apa sunatnya kadang-kadang. Semua ulama sepakat, jadi ulama sopo ae, asal ulama. Paham ya asal apa? Ulama. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti sunat terus, tapi untuk melakukan boleh tidak. Bahkan untuk orang tertentu harus tidak. Misalnya poso Senin Kamis. Semua tarikh mengatakan Nabi tidak selalu poso Senin Kamis. Tapi ila yaumil qiyamah keputusannya tetap poso Senin Kamis sunnah. Tapi Nabi tidak selalu poso Senin Kamis.
Karena andai kan Nabi poso Senin Kamis terus maka dikira fardu. Dikira apa? Fardu. Maka seorang Nabi harus kadang-kadang tidak poso. Lah kula niku sing kadang-kadang poso. Pak. Begitu juga kunut. Imam Syafi'i tahu betul kalau Nabi itu tidak pasti kunut. Nabi itu hanya kunut 1 bulan. Saat matutno kaum Rohlan Bazakwan Mbak Usoya Asad Allahan apa? Warasulah Anna Rasulullah Konata Sagrod Yaitu ala rial Bazakwan Mbak Usoya Asad Allahan apa? Warasulah. Nabi itu hanya pernah kunut 1 bulan. Tapi meskipun Nabi hanya melakukan 1 bulan, keyakinan Imam Syafi'i ya sunat terus ila yaumil ya. Kayak poso Senin Kamis senajan Nabi kadang-kadang ora poso akan sunat terus ila yaumil ya. Masalah tiap Ramadan di ngoten. Nabi itu tiap Ramadan hanya sampai hari ke-6. Dan kok sempat sholat yang disaksikan sahabat 8 rakaat. Setelah itu Nabi tidak pernah tarawih lagi. Karena takut dikira fardhu. Tapi hukumnya qiyamul lail tetap sunat ila yaumil qiyamah. Nah itu dalam teori fikih sesuatu yang pernah dilakukan Nabi maka akan sunat terus hukumnya. Faham? Jadi nek iki mung clear. Sing kunut ge monggo, sing ora kunut ge ora Nabi sering ra kunut. Sing kunut ge ora Nabi tau kunut. Jadi kamane kados Nabi juban tau juban ya juban sunat. Sing ra juban ora apa-apa, penting Nabi ora tau blontor kok repot. Memang teorinya gitu, sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan menjadi sunat terus meskipun Nabi yang sudah meninggal. Coba ya kanca kula dikonco latihan jadi kiai. Pidato khutbah ini kisahnya. Dene nerang mangsa Ramadan summa atba'u sitan sampal maka nama somat garon kula. Wong sing poso Ramadan terus poso 6 dino, kaya poso setak umate do poso. Hari ketiga keempat kawan di mana. Ya iku lon poso rutin malah apa. Meriang. Ya tak apa kowe ora duwo latihan kiai kok dalem ngono barang lopo. Boyo dalem umum-umum ae bar Ramadan bisa disepuro kabeh. Wis ngono nek temel foto 6 dino kita ae sing boten nggih boten apa-apa. Wah malah promosi sing foto sapa tak. Nah latihan kiai sing apik, nek sing bisa. Wong kiai wis apot wae guru. Sholat sunat itu kanggo wong apa Pak sunat kanggo kiai wajib. Lah dintene tak menaki wong ngapeni imam iki. Akhire sholat sunat dadi napa? Wajib calon dadi imam. Ora ana dene bubar digenteni wong liya remeng. Padahal kadang digenteni wong ora trimo tenan. Paham ya? Jadi cara usul fikih ngoten iki kula bali malih nggih. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan sunat terus. Cuma tidak pernah ada jumlahnya. Mau sama saya kita berdiri, sholat duha, tanyakan semua ulama. Cik NU, Cik Muhammadiyah, Cik Mbok, ulama apa ya? Mesti 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh. Idealnya 8 kan. Karena Nabi maksimal pernah melakukan 8. Biasanya di loro, 4. Witir, 1, 3, 4, 5, 7, 9, 11. Pokoknya anak witir ganjil. Nah terulah sangat sial orang tidur. Paham ya? Jadi memang variasinya ada dari awal semua bentuk kesunatan itu tidak ada pakemnya. Lah kita kepengen pakem. Kok subuh kudu nanti sing ngomong ya sapa? Nah Muhammad ya kudu ra ngono sing ngomong ya. Foto Senin Kamis sing ngono. Termasuk foto-foto yang lain, misalnya kan Abu Hurairah. Abu Hurairah itu kan pakai ayam lebih dan ayam itu. Jadi foto 1 bulan ketika Abu Hurairah Autoni kholili bisiani salah satu ayamin di kulisahin. Oke, jadi Abu Hurairah pokoknya kanjeng Nabi pesen ning aku tiap saulan kudu ana foto telu. Berarti nak Senin Kamis kakean. Senin Kamis seminggu berarti seminggunya loro ya. Saulane pinten? 8. Kakean wis kakean mun. Mergo dari Abu Hurairah penting telu. Mergo teori ini manja bil hasanati falahu asru amsalia. Berarti kalau 1 banding 10, telung dino wis sama dengan telung. Pinten sama dengan pinten? 3. Sama dengan potong 6 dino ning Syawal. Nggih to, setahun kan 300 dino.
Kowe nak poso 30 dina berarti baru koyok 300 karena 1 banding napa? 10. Berarti kan kurang tidak loh. Paham ya? Lah kurang tidak itu ditambahin 6. Lho ini kena. Mulane nak sing poso 36 dina padha 300 sudah itu tak dari lama perangkat. Lho niku promotor kita, maksudnya ora dari rego manja bil hasanati falahu asru. Paham ya? Mulane nak kuwi niku malah bingung ngitune malaikat ya kakean mergo apa? Ngliwati kuwo. Paham ya, malah niku akhirnya wargane itu ora kancane gitu. Ora sampean, wis sing biasa-biasa, tangan-tangan kok masalah. Malah niku akhirnya biasa-biasa wae. Benar swarga ketemu sang ngene-ngene kan rapi. Sampai nasib, kok awal Nabi Muhammad nanti sungkan. Cangkem. Yo, kamu sini desain ngono yo.